Uy, wala man. Oh, mana, mana. Mana, kapoy na. Kapoy na, oy! Dili tapoy. Sige, dili tapoy. Sige, doa la, basketball la. Doa la. At, wala pa'y kapoy sa usaw. Pang! Kapoy na! Dili kapoy! Wala. Sige, dua. Basket, dua. Walay kapoy sa ulaw. Papa lang kapoy, ha? Papa lang. Ah, good boy man. Good boy man ako, baby. Giday. Shot. Bang, shot man. Dili tapoy, ha? Dili. Tapoy. Dua. Wah. Bata pa man ka dong, ganana ka magduwa na dong. Ay, yung ring ay. Siya rin nakibintuan na. Ako na lang iguptan siya. Matumba man. Kanay mo na yung ring. Mo dis kwarto. Kani, oh. Karing racket sa badminton. Mag-himo niya ring. Ay. Pero tignan din nga yun. Masukur mo. Paundangon na, ha. Ako yung kapoy, ha. Kapoy na, no? Kapoy ka? Oh, dili tapoy sa usaw. Dua lang siya. Oh, tawa lang na. Swerte yung kiyata. Oo. Awa lang. Awa lang. Shot na ron. Oh. Shot na ron. Bang, shot man. Bright taling ako anak. Nakibinto mag-ring. Bang, shot. Papakay kapoy sa no. Bang, dili tapoy no. Bang, shot man. Pakong ka? Hinay lang lagi. Oh, mana? Mana, oy? Kaon ta? Dua ta? Dua lang? Sige na. Shot na. Sige. Tagak man, ngalay nung kamot papalibugod. Bewa sabi, lingkod ko. Wow. Sanay kalaki na niya, oh. Saka magduwa yun siya basket. Hala, sige. Nay, yung ring ay, kanay. Badminton. Shot. My name? Naambak pa. Kapoy. Kapoy ka? Ha?
Inom ta tubig ta? Inom ta tubig? Ta, inom ta tubig. Ito na. Bye! Mana sa ulo. Inom na tubig. Tapoy na. Tapoy. Tapoy! Wah! Kapoy! Kapoy na ka? Tara na, inom ta tubig ta. Le, na bye-bye. Bye-bye sa, bye-bye. Inom ko tubig. O, bye-bye. Anto mi papa, kuan. O, samay mo ilaptan niya. Tara na, inom ta tubig. Ba na? Si tuyok. Bye-bye. Bye-bye. Hi. Bye-bye. Hi. Hi na, hi na, hi. Hi. Hello. Papa ni, sausaw ni. Love me. Bye-bye. Tara na.